Ita ang mapaspasaran ti na nga to a heat index iti daduma pa sa ti pagilian, may balbalakad ti panang-bantay iti salunat. Ngamanya kadidag iti wagas ti panagbado tapno maprotektaran ti bagi iti pudot kan ultraviolet rays ti init. Ti katatalgadan a kolor nga isuot ita a dry season tapno presko ladda ti bagi tayo kadagiti nalalawag a kolor kas iti puraw, light colors kan light neutrals kaputa dagito iti mangi-reflect iti darang ti init. Bayat adagiti dark colored abadbado ti mga absorb iti pudot isu a pumudot met ti bagi tayo. Nga mamuyo kadi adagiti dark colored abadbado ti mang protektar iti bagi tayo iti ultraviolet rays. Gaputay absorb ti black colors ti UV rays, isu abasbasit a UV rays ti makadanon iti kudil. Dagiti light colored abadbado kan mang patalinaad iti coolness ti bagi, ngem saan na ang matrap dagiti UV rays. Saan mat nga umdas si kolor ti bado nga usaran, tinapatag kat ti tela ana aramat iti bado. Sigun iti panagadal, masansan adag iti polyester kan synthetic blends, ti epektibo amang salaknib iti kudil manipod iti UV rays ngem tinang iingpis a cotton. Maibalbalakan mo ti panagaramat iti sunblocks nga adan iti ultraviolet protection factor a 30 to 50 plus. Kasano tayo matkadi a pagtalinaadan ti umno a temperatura ti bagikan masalakniban manipod iti UV rays. Umuna, agusar kadagiti nalawag ti kolor na kan tightly woven fabrics. Piliin mo dagiti nalukay a kawas tapno makaunag ti angin. Agusar iti sunblock kan liklikan ni agdarang iti kainitan iti nagpaetan ti 10 AM aging 4 PM. Kan aginom iti adu-adanom tapno maliklikan ti dehydration. Iti pa nagsukat ti panawen kasapulan tayo mat nga i-adjust dagiti panagbadbado tayo tapno agbalin tayo a komportable iti inaldaw a panaggaraw tayo. Ita, amuyon. Barungal daw, barungadan.